Tenyihpu ngaolan üwangpa me UK jing, United Kingdom, hatüopa jing Prime Minister hei Modi nyi gari ja me, sha me shotyange kempu hatüopa numan-o photo me ngeklak. Hüyangpoi United Kingdom jing Prime Minister-a seat belt lakayange ünu, teman Prime Minister Modi pa seat belt yelakaipa hüke, üko me ngohpu jingne she mapu kahta ite, i me shonge teman rule violate ne mengpu hatüopa ite yao li nyanpu ngenang. Tüokhama teman ngai nyih imnyih pusin üyong me ngoiyapoi, üjoi ngoiyapoi. Hüke-o üjang jang hapu tu sho khakshu-e, woipu, khakshu-e jolak wongpong yang she hatüo china tamnang. Hongnyih hatpeli nyih Arunachal me NSCN iman phaolan kahta peli ngoi phoyangki sheyangki. Hatüopa iman ngin yahlak jingne she nyoijing ja te peipu intelligence lan-e shingyang. Hatüopa Assam Rifle hüyange Arunachal Police milaiyange hatüopa iman she peli te ngoi she pho she tüo china tamnang. Tüo she peli yo me she nyi-a wanted list ne ngoh she inang. Hatüo hangne wanted list ne mengpu she kema hatüopa shopkeeper, hatüo dukan malikpa, hatüo imnyi kaiye hatüo toiyangki shepu ngohyangki. Tüo jingne she nyi hatüopa wanted list me ngohpu hatüo nyi-o om me, iman peli yo me she nyi-a already police lan jing wanted list me ngohyangki she ipu hatüo china tamnang. Menyih hatwok nyih government, India government lan-e mapu kaham yengwailak jingne she, kaham yengwai yokpulan ünu, mapu tei jong li jong yengai okpu, phan tei yengai okpulan jingne she, sokali lan-e, India sokali-e jampu ne she, 35,440 crore hatüopa sanction launch ne mengyangki, hatüopa ministry launch ne mengyangki shepu hatüopa ngenang. Hatüopa sanctions, hatüopa scheme launch ne mengpu kaiye mapu kaham yengmaipalan teman üshei tang me hatüopa kao ümei ne menglak she hatüopa hüke ipu ngenang. Üno tüophei jeppe tao shingpu üjing hapu ja, hatüo teman agri office Mon mu ngohnang, yoi district yoi town me agri office ngohlak, hatüopa te hüngheplak machine kihpu yeje kema mapu teha liha li la, hatüopa tüo office te taiyange yuya she hatüopa china tamnang. Peiyange ngohnang ke ja shepu ne yeje hüyangpoi, peiyang ngoh kema yahhu she teman moilan peilak wongpong yulak wongpong hatüowa teman toishao, hatüo teman public jingne peipu teman jing ngohnang. Tüokhei ma teman hatüopa kao tüolak-a teman toishao ngohnang. Tüokhei ma hatüopa yoiyoi office yoiyoi nyoi te hüngheplak machine nang ya tao yahhu she application-o nyanne phalak wongpong. Üno hüke-e mapu ülam lili hanghepa tüolang wa pe hatüopa-o yah tampha-o i tampha-o she ilak-a teman toishao ngohnang. Tüokhei ma hatüopa-o iya-o she hatüo pao jai tamnang. Sheyange teman Prime Minister Modi kaiye mapu project lan inaugurate ne mengyangki shepu china tamnang. Hatüopa project inaugurate ne mengpu-a 5,440 crore jing project-o inaugurate ne mengyangki shepu hatüo china tamnang. Maharashtra hostel me warden kaiye yoi student lante toilet üno ipat shishok jing hatüopa poitüoh üno jao ne tamyangki sheyangki. Hatüo me student lan-e hatüo mei yejao jingne she student ja te yong menge warden-e satjangki sheyangki. Tüo jingne she mapu online hüyange Facebook me hatüo viral ne mengyang phei me police lan pei hatüopa warden-o phoyangki shepu hatüo china tamnang. Menyih ongnyih mapu news channel lan me teman police lan-e hatüopa NSCN-IM lan non-local kahta phoyange taipu te jange pho rescue ne mengyangki üno iman-o phoyangki shepu hatüo jaiyangki. Hatüo me NSCN-IM lan-e clarify ne mengpe iman-e shingne tampu-a iman khong kahta peli yeje ja hüyangpoi kahta nyi hei ja taowa hüyangpoi official toite iman-e yonglan-e üshanglan-e hüke she tüo hüke nang tüo she ipu te yeje ja hüyangpoi yoi jingne hatüopa hüke she iman-e hüke kidnap ne mengpe yoi jingne yoi laplak jingne she yoi phaida jingne she iman-e hatüopa kahta phopu she nang. Tüo jingne she sokali-o hatüopa tang me iman-o action yong menge yahlak she üno hüke-e jaoshe-e shingne tampu NSCN-IM government kaiye hatüopa shingne tampu hatüo china tamnang. Menyih hatwok nyih Pakistan me, Pakistan police training center te militant lan phaolan Pakistan me ngohpu phaolan-e attack ne mengpu me police kahta nyit she toi she ngenang. Hüyangpoi journalist she ja ipu-a 50 tok te toipu ei she, toipu ei ja she ipu jainang sheyange jam üno. Iman hokpu-a, iman teikep hokpu-a khonta 6, mong khonta 6 tok te iman teikep hokpu me police kahta tijapan atte toipu yang shepu hatüo jaiyin tamnang sheyange jam üno. Hatüopa militant group, Pakistan me ngohpu hatüopa iman group-o kahta 60 te ngoiye lipu yang she ipu hatüo jaine tamnang. Hongnyih hat nga nyih IPS officer ja i nying nyingke yoi pistol kai yoi shang te kepyange liyangki she inang, hükepu te English ngao me suicide ne mengpu she inang. I suicide ne hüke-e meng, hatüopa i suicide ne meng shao me i-e city ja nyantüoh, hatüo me kahta 15 te ngoi she i senior i jing post phei sheyongpupa hatüopa she 15 ite yonge naowe yam hüyange jam no. Hüke-e ite ye-e yeshepu jingne she, inyingke yoi nying nyingke keppe hüke-e lipei she suicide ne mengpei she, hatüopa IPS officer hüke-e nyanne tüopu ngenang. Tüote hatüo inok victim family aoyin lipu noksa kahtalan-e hatüopa justice mamshe phalak jingne she, iman-e demand ne mengki she ipu hatüo jaine tamnang. Sheyange jam no hatüopa lipu noksa ipa inok noksalan te noi, hatüopa security phalak jingne she, iman-e sokali to hatüopa-o demand ne mengki shepu hatüopa-o ome jaine tamnang. Teman nete ngohpu, yejekema shi teke nete ngohpu hatüopa weight loss ne menglak jingne she, hatüopa diabetes te keppu biji-e yonge kahta keppu kaiye, hatüopa effect-a tumor, brain tumor hatüopa ngailak wong chance ngohnang, ünepa jam cancer hatüopa yonge use pu kai hatüo ngailak chance ngohnangki she ipu ngenang. Hüyangpoi hüke ijang iye teman India sha me 80 lakhs lekeng jam hüke sell ne mengnang shenang hatüo diabetes lan-e keppu. Hatüopa kepyang phei ma teman te shiu yenyaopu, ünepa jam no hango hapa yingpa she nangpu. Tüo jingne she teman-a jinkhan jin jinkhan jin yepu ngohnang, weight loss ne mengpu. Teman lan shepu jokpu jingne she ao exercise ne yemeng hu, ao lam te yephat hu tüo jingne she, hatüopa tawai diabetes takpa ne yahpu hatüopa mapu hüke yahpu yang she, shengemanpalan-e ipu hatüo jaine tamnang. Menyih hatwong nyih Bihar me MLA ja ite ye-e yeshepe iman BJP party lan-e low caste üjingha shephangpu jatlan te ye-e yeshe hüyange, tüome-o me itu ye-e yeshepu jingne she, tüote mongmengpu-a BJP party mepu i resign ne mengyangki shepu hatüo jaine tamnang. Kerala me payong ja üha, netan ha ja liyangki sheyangki, hatüopa memory min me inok kahtok ground linglak jingne she, imjing me ground yenangpe ngoh tüote hatüopa ground iye monglung te iye pha, iye donate ne mengki she inang, hatüopa ground tam-a 1 crore 60 lakhs jing tam, shaotu jing kahtalan-e jam me yaopha, 1 crore 60 lakhs te yaopha she i tangte peiyangki, hüyangpoi iye lanyang ngohyangki, hüyangpoi iha liyang phei me, hatüopa jing kahtalan jingne she iye free me donate ne mengpu hatüo jaine tamnang. Üno Donald Trump-e Philistine hüyange Hamas hüyange üno hatüopa Israel lan pa me chingmei pei tamyangki. Hatüopa me Philistine lan-o yonge mongmei dance po-e hom-e ti-e mongmei-e iman kahta noksa kahtalan phoyang angpu Israel lan jing kümnok me angpu hatüopa haolak jingne she iman-o yonge mongmei-e hongni mongongpu dance po-e ngenang. Ünepa jam Israel kao, Israel yekhao mo, hatüopa Israel jing capital te Tel Aviv shenang, hatüopa Tel Aviv nyoi mo yonge iman hatüopa government against me iman yonge protest ne menge ngohpu nyoijing ja ngohnang. Hüyangpoi hatüopa nyoijing me public kahtalan jemyange Israel kahtalan kahta 20 te ngoi ngohnang hatüopa ngailak jingne she, mongmeiye iman nokphong, inu noksa kahtalan mongmeiye, hatüopa nyoi me dance po-e hemlok-e, home ti-e, hongni mong ongpu hatüopa Donald Trump-e nyingtampu-a khonta 24 mong me hatüopa Israellan-e kahta 2,000 te ngoiye kümnok me angpu hatüopa lanne tamlak jingne she Israellan te Donald Trump kaiye nyinge tamyangki. Ünepa jam Israellan kahta ta te ngoiye ngohpu hatüopa Hamaslan yak me hatüopa lanne tamlak jingne she 72 hours iman to hüke-e tüomong me ngaiye lanne tamlak jingne she iman to hüke-e nyinge tamyangki. Sheyange October tarik 13 me peiye aoshinne hokkawepu te nyamme phatte taiyange Philistine kahtalan ngoiyapei hatüopa yoi nyoijing te yepu oklak she hatüopa ngaolan-o shingne tamyangki. Üno Philistinelan hatüopa Hamaslan te keppu-a, Israellan-e keppu-a 1 lakh ton hatüopa khat iman-e barut she Hindi me inang, English me gunpowder hilak, hatüopa 1 lakh ton hüke-e kepyangki she tüo kaiye, hatüopa Philistine kahtok-a 98% tesan ne mengyangki hinang hatüopa me, tehali hao yemeilak üno nokwepu meyang yemeilak she shingemanpalan-e ipu ngenang. Israellan keppu me Philistine kahtalan 67,000 toiyangki sheyangki. Israellan te Hamaslan-e attack ne mengwante 2,000 te ngoi toi she. Hüme üte teipu te Israellan kahta sheja toipu jingne iman-e pu hapu-a kahta 56 toipu yang she üte sempalan-e hüke ütpu ngenang. While 1 is equal to 56 hüke ngenang. Pakistanlan-e aope-o shekolan te chance phapu ngohpu hüyangpoi iman jing terrorist activities jingne she shekolan-o iman jing hatüopa Pakistan me ngohpu phaolan te, phaolan member ne shekolan-o yahpu ngenang. Tüo jingne she Indialan-e mapu online me ipu-a, netan noi India te yok hüyangpoi sheko-a aoke she hüke-a nyi nyai ngaopu ngenang. Ünepa jam üno aoshinne sipailan ngoiyape ünepa jam teman public lan-o kentinglak ngohnang aoshingpu. Üju ümei ne loyange teman toipelak jingne she manyange hatüopa Pakistan shekolan agentlan hüke-a peinok she hatüopa-o shingemanpa ne kentinglak jingne she ipu ngenang.